May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, your children, and their children, and their children. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, your children, and their children, and their children. Oh, may his presence go before you and behind you and beside you, all around you and within you. He is with you, he is with you in the morning, in the evening, in your coming and your going, and your weeping and rejoicing. He is for you, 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 he is for you. Amen. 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 Yisu Khrista nung temeim amangba purtem, maneni kija kibong lokti ajak dangi Yisu Khrista temeim salem asen taba aser ni aser ozü kibongi abener. Item anogotem sia arudang, Tsüngremer temoatsütem teti shisadanger, züngdanger aser takokba nung asenok aniba, yariba ajak asoshi pa nem tenüngsang maneni agütsür. Aser iba temoatsüba temeshi hopta, koba dang Passion Week ta ajar, iba tepela tesünep temoatsü salem amangba pur ajak dangi abener. Asen Kibuba Yisu Khrista alima temenen nung memeshiba atema temulung kanga dang raksa, ani süngzük manguteti, kokoa alima menenpur atema pa kangkidongi atuba. Aser iba aitsüba, tasüba o bendang ajanga Yisu Khrista dak atong, aser iba amaji asenok danga taka tanü tonga lir. Saka Yisu Khrista dak shirnoki pa kibur aser kümtetdakba ta agizüka amanger. Parnok shia nem pa temeim taochi ajanga tekümtet teimla agütsübaji tanü asenok dangi tonga arogo. Aser iba osang tajung nung amangba purtem dangi maneni iba shia aruba temeim tepela temoatsüba takokba lemsateper. Tanü ali ajunga nung kanga dang saksa lemdaktsübaji coronavirus tashidak murokmi ama pokshia aoba aruba ajanga alima yimsüsüba tashi government tamangba yimsü balala ajaki ya koda asütsü ta asüngdangtepba aser tsükbua aliba wadangtem ajak inyakteper aser ano renemshiteper. Iba ajanga asenok takümshia terenemshiba nung asen kija sasep nunga sütep tenlaki tekülem makiteter, saka kibong telongjem tali tarokba nung agitsüsa bener arutsüba ya, Tsüngremer sentongbo, tali, tali tuluba, tarokba nung asenoki sarasadema agizüker, aser iba Honibar nikongtsütsü asenok kecha kibong shia iba terenemba nung Tsüngremer sentong atalokdakja iba sentep sentong agir. Anungji adianu Mister Yimli Temsü aser adianu Sir Narula, adianu Mister Talimen asen music director, aser ano adianu senti parnok teyaritep ajanga asenok ajak iba telongjem nung shilem agiteper. Iba temoatsüba temeshi hopta nung Jerusalem yimtilen tatalokba jenti koda ajuru, item indang bilemteta Yisu Khrista dak amangba purtemi talisa kümshia item anogo asoshi kanga dang tongtibangsa shilem agiteper. Aser asen taba nunga sentong balala, o jembir balala, fellowship balala ajak dangi yoktsü asoshi renema aliba mapang ka, iba tia jenjang yagi bener arutsü nungji asenoki item ajakji makiteti, tanü iba jenjang nung asenoki kanga dang nemjema bilemer, saka Tsüngremer sentong koda tulu ta pa dak asenok temulung tali tangoka angajema renemshiba mapang ka dang asenoki agitepdi. Talisa, Yisu Khrista kangkidongi nungi jembiba o tenet asenok den yamai lemsateper. Aser tanü 11 April ya, yashi Good Friday anogo tulu mungur külen tetsüngda mapang ka iba nung asenoki iba osang tulu bilemteter. Osang tajung Luk 23:34 nung, Oba parnok dang tai tokang. Kechiaser parnoki kechi inyaker aji parnoki memetet. Yisu Khrista alima ya arubaji meimchir shia nem, nani mokokmin tashi mait agi sünger liaka, asenoki kechi inyaker ibaji tanela nung atangjiba nung aiben mangateti inyaka arubatem bilemteter. Aser Ao kaket yir yimyim zülurtemi alokba ama asenoki aiben bilemteter, aser asen taküm ya alokba den metemdanga kaket zülurtemi ya aiben lemsateper. Aser iba ama tia jenjang nung asenoki alima wadang inyaksangshi ajak nung kechi koda inyaker, kechi koda jembir, kechi koda nükla yur jajar mangateti dang aiben Tsüngremer sentong nung mejajateti lir. Iba ama tia jenjangji ngua asen kümtetdakba Yisu Khristaibo asenok kechi tia nunga lir, pai parnoki memeteti inyaker akok ya. Tatok agüjang mano, aser iba atema ni tepela tesünep timla lemsateptsü asoshi arua ko ta osang agütsür. Iba sülen anitakertem Deacon Stephen-a kodang Jerusalem yimti nung aliba purtemi pa lung agi onseta südaktsü. Iba mapang Stephen ya Kibuba iba tai temenen parnok dak tenloktsüma ta sarasadema Tenyartem Mapa tapu 7 tukong 60 nung jembia toktsüba tanü asen arogoi nüburtemi mamateter. Item kulia atangji nung asenok meimchir chia den jembiba osang tuluji tanü asenok den lir. Luk tapu 4 23, 43 nung, atangji ni ne dang shidi, tanüsa na kü den paradise nung alitsü. Iba paradise indang Yisu Khristai aor külen angen noksa den jembiba, pai Kibuba ne yimli arudang, nia bilemtetang ma no ta kodang mepishia asüngdang, iba mapang Yisu Khristai pa nem tatok agüja, na tanüsa kü den paradise nung alitsü ta osang tulu agütsüba, asenoki Yisu Khrista kangki tongnung metaba mapang pai jembia yokba olen ya bilemteter. Iba olen kasa ya kümzüker aliba pur, ani süngzükdak yimli yimti ka, tenyar Paul ya kuli agütsür. Tanabuba Korinti tapu 12, tukong 2 nungi 4 tashi nung iba paradise, Yisu Khrista arutsü asoshi renemshia ataba pur ajak atema iba lima indang jembiba asenoki tenyar Paul ajanga angateter. Mati tapu 27, 46, Mark tapu 15, 34 nunga, Eloi, Eloi, lama sabachthani? Kü Tsüngrem, kü Tsüngrem, kechiba nai ni toktsür ta Yisu Khristai ayimoktsüba asembuba jembibaji asenoki angur. Aser iba jembiba ya asenok meimchir, iba lima nung, alima temenen nung alidang, alima jenjang nung alidang, aiben Tsüngremer sentong mangatetdi. Tsüngremi asenok sentoka tok ama aiben bilemer. Tanü shilushira manemaji, timtem nung aliba pur aikati, Tsüngremi asenok sentoka tok ama bilema, nemjema alitsü akok saka asen Tsüngrem, taküm Tsüngrem, aser alima nung jungkai adokba Yisu Khrista tekümtet timla ajanga asenok ajak den pa lir akok. Asenoki pa dang asen khuret nüngdaktem, shisa pulubatem, Yisu Khrista ya koda Eloi, Eloi ta ja sarasadem Tsüngrem dang, iba maji asen taküm ya teti mepishia alitsüba timla angatetba agütsür. Yisu Khristai iba onük ya Tenüngsang Ken 22:1 nungi agiteta, iba ya Tsüngrem, kü Tsüngrem, kechiba nai ne toktsür, ni tetoktsü ma no, ni ne chir akok ta jangja jembibaji asenoki angajemer. Johan tapu 19, 26 aser 27 nung pezübuba nung, tetsür ner chir ajiang, nütsüngtem danga, nütsü ajiang ta shia lir. Aser ibai alima nung asenok kati ka reprangtepba, anepalutepba, yariteptsüba ya kanga dang tesüngmangtsü tongtibang ka lir. Aser ibai asen iba ama corona virus ajanga, alima kin ajak nung timtemba ajanga, asen Dimapur lima nunga, Naga lima nunga timtemba pur aika küma arudagi, meshishiteter, meyokteter, mejajateter, mazükteter, iba ajanga asenok ajak aji kati ka anepalutsü, reprangteptsü, nükteptsü, yariteptsü, ya koda tesüngmangtsü, asen Kibuba Yisu Khristai iba ya asenok nem tangatemba, tangatetba ka agütsür, ne chir ajiang. Ibai pa tsürasata lidang, pa nütsüngtem ya, aji pa merenshirtem ya, pa nem aji tasentsüang agütsüba bilemteter. Aser ano Yisu Khrista tetsü Mary shiba temulung shiranga par jabaso angenlokba mapang liasü. Iba amaji temulung shiranga pa reprangang ma no ta alima yimya nung Yisu Khristai jembia toktsü. Aser iba ya asenok ya tanü kati ka yariteptsü, meimteptsü, aser tenükteptsü koda tajung. Ne temoatsü, temoatsü ta züngshibaji, tanü asen arogo ya timtemer mokokmimba purtem nem tarik 6 anepdang, aji koda masüba pur, anga ji ajema aliba purtem nem relief tera agütsüogo. Kanga dang pelar, aser yamaji asenok taküm shiai, iba ama ajak timtemer dang, ajak mokokmi nagi dang sünga lir saka, tanü tanü asüng asüng ta aliba purtem den arogoi iba ama temoatsü lemsatepaji April 6 aji tenzükertemi kanga dang meranga wadang tulu nung inyakogo, ya nungloktsüba wadang ka ama arogoi aja yangar ni ta ajaki angatema, angateter aser iba ajanga ano talidang asenok tamang nung renloktsü aser arogoi koda mapa tajungtem inyaker item ya shisa dangdang asen Kibuba Tsüngremi atangji pa taküm ne chir ajiang ta tetsür dang ashiba, aser ano yamaji ketsüa reprangang mano nütsüngtem dang ashiba, tanü anogoa bilemteter. Iba ama mapa tajung aja yangtsü asoshi asenok ajaki chorus a bilemdi. Pungububa nung, Johan tapu 19, tukong 28 nung, ni tsürar ta shia lir. Aser ibai Yisu Khristai Tenüngsang Ken number 99, 21 nungi agiteta atalokbakja jembiba onük ka lir. Aser iba tsüraba ajanga, timtemba ajanga, aji Roman armytemibo renajok bena arua ashi tasentsüang agütsüba asenoki iba anogo nung atalokba Yisu Khrista tsüraba mapang tasentsü ajanga parnokibo lemsatepba asenoki angateter bilemteter. Tanü arogotem, wadangtem, tsüra lir, timtema lir, iba mapang asenokia Roman sepaitemi agütsüba tzü takoji asütasü, tzü tanang ajanga asen nüburtemi arogotem lemsateptsü, taküm wadang ajak nung tepela tesünep khuret agidang sünga aliba wadangji arogo ya ka lir. Iba nung asenok ajaki shilem agiteptsübaji kanga dang tongtibang. Trokbuba nung, Johan tapu 19, tukong 30 nung, kodang Yisui tasentsüji agizük, pai ashi, ya renemogo, alima tongpang koka aruba, alima jenjang nung nokdakteta aruba, ne taküm aser kü taküm asoshi taküm tenla agütsüba wadangji renemogo aser pa asoshi takokba anogo ama Yisu Khristai iba lima nung pa taküm tenla agütsüba ajanga asenok teimla tekümtet nung moatsür kümzüker. Ibai tesüngmangtsü o Yisu Khristai kangkidong nungi jembibaji lir. Tatemsabuba, tanepbubaji, Luk 23, tukong 46 nung. Aser Yisui ola tulu agi ayimtena ashi, Oba, ne ket nung kü nela bendanga agütsür. Asen taküm iba lima nungi meimchir ama tatembang küma semanga mejanga aotsübaji kanga dang tasak ka lir. Aser ibaji taküm tasüna tsüngda nung tanela tongpang raraba jenjang ka asenoki ajangshir, aser idaki aliba adianutem, medemsortem, tsüraburtem aikati tasütama mapang koda nütsü nübu, kinungra adianutem, süa aor, item ajakji bilemdia alitsü südi, iba jenjang nung Yisui ola tulu agi ashiba ama, Oba, ni ne ket nung kü nela bendanga toktsür ta shitettsüsa asen taküm shia renema alitsü asoshi iba temoatsüba taküm leniba nung asenoki iba tamang anogotem ya amunger. Anungji iba ama asen kümzüksang Yisu Khristai asen menen atema pa taküm bendanga agütsü. Aser iba ajanga Tsüngrem o asenoki bilemtetbaji Johan tapu 3 tukong 16 nung, Tsüngremi alima odang meim nung pai pei ajaso chir agütsü. Anungji shirisa pa dak amangdir mesamatsü, saka teti taküm akatsü osang tajung ajanga maneni lemsateper, aser iba o Yisu Khristai jembia toktsüba aser tayongzükba osang tajung ajanga asenok kecha kibong taküm shia temoatsü angutsü sarasadema adar. Tsüngremi taküm shia kibong shia moajangma. Amen.